Agus anseo tá cúpla ceisteanna daoibh. Now, cá bhfuil an madra ina shuí? Where is the dog sitting? Tá an madra ina shuí ar stól, he's sitting on a stool. Uimhir a dó, number 2. Cad a ólann sé? What does he drink? Ólann sé bainne, he drinks milk. Cad a itheann sé? What does he eat? Itheann sé arán. Agus an ceann deireanach, the last one, uimhir a 4, cad a deir sé nuair a bhíonn sé lán? What does he say when he's full? Woof, woof. Seo a deir sé. He says woof, woof.